Bang, Burjan pulang dulu ngapa, kita masih ngobrol. Iya. Mau nunggu Isa. Iya. Iya. Tadi kita udah ngobrol tuh Oh, iya. mengenai vitamin, mengenai Bang Musa kerjanya apa, menarik juga ya. Iya. Nah, sekarang Ini kita kan main ngapain? Bade-badean. Ngapain kita sekarang? Main bade-badean, Manggis. Dah, main tebak-tebakan Manggis. Iya, kita sore. Ya gampang banget itu, Bang. Iya. Manggis kan kita lihat doang ini kembangnya berapa, pasti dalamnya sama, belum tentu. Belum tentu. Wah. Iya. Lah kata engkongannya begitu. Belum. Iya, belum tentu. Waduh, ini mentang-mentang dia yang bawa manggis sama pisang. Oke. Iya. Tebak-tebakan kalau kalah ngapain? Yang kalah? Makan pisang. Tebak-tebakan manggis. Iya, makan Yang pisang. kalah makan pisang. Iya. Ah, warek-warek. Ah, bisa gua sekarang. Iya. Tapi sebelum kita tebak-tebakan, Iya. kasih pantun buah manggis dulu dong, no. Nah, jalan-jalan ke Ciamis. Cakep. Iya. Kita ke pasar beli manggis. Ah, iya. Iya. Abang Musa rasa manis. Lah. Dia ada keringat. Bang Musa rasa manis, senyumnya keringat, ompong semua. Udah ketipis. Iya, bibirnya tipis ya. Udah ketipis. Oke, sekarang kita tebak-tebakan. Iya. Siapa dulu? Nih yang salah makan pisang ya? Iya. Oke, yang ini dah. Coba Iya. Bang Musa, ada berapa no buahnya? Misalnya kita jalan-jalan polling ya. Ini 8, kita kata 6. Hah? Kita kata, yuk ini yang ada 7 nih. Hah? Ya kan kita kata 6. Oh, Bang Musa bilang 6. Iya. Ah. Kan kalah kita. Aneh 7. Iya. Aneh 7. Iya sih benar, kita yang makan pisang. Ya kan kalah? Ya kan dibuka dulu. Oh, iya. Bener apa kagak? Iya kan dibuka dulu, ntar kita pisang. Kalau yang kalah makan pisang. Makan pisang. Ah, jadi ini ada berapa buahnya coba? Iya. Bang Musa tebak. Ini kita ya, jangan itu kita buah 2, 6 dah. 6. Ya. Gua 7, Bang. Ya ini kan dua-duaan, siapa yang tahu. Kita dah. buka. Iya, siapa buka. kalah kita makan Iya, pisang. kita buka. Iya. Ah, dari dulu manggis mah kembangnya berapa, isinya sama. Iya. Belum tentu. Iya, iya. Siapa kita buka. Iya. Oke. Iya. Nah, kita hitung nih. Iya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Bang. Oh, kalah kita makan pisang. Iya kan? Lah, Lah, kita kalah. ini kembangnya 7 ngapa jadi 6? Aduh, iya. Jadi kita menang. Kita kan 7 kali makan pisang, tak makan pisangnya kalah. Gua makan pisang nih? Iya, kalah. Ya. Oh. Ya, rendah. Kita ngalah. Oh, iya. Sama aki-aki tebak-tebakan pisang. Iya. Di bang makan pisang doang. Iya. Oh, aku lagi coba yang mana? Ya, ayo. Berapa? Nah, ini 6. Hah? Ini 6 dulu, 6 kita. Sekarang ini 6 tebak 5 ya. Hmm? Ini kita sekarang nebak kita 5, sekarang gantian makan pisangnya. 5? Iya. Iya. Nah, ini kembang 6 nih. Iya. Nebak 5? Iya, ayo. Yakin masih ya lebih kecil dari Iya. kembang ini? Iya. Gua tetap 6 sama. Iya, ayo. Coba kupas. Iya. Ya, elah, gua udah kena pisang 1. Iya. Ini sama kembang ini. Iya, ayo. Saya nih. Iya, ayo. Main tebak 5 aja, kalau Iya. tebak sama. 1, 2, 3, 4, 5. Waduh. Gua makan pisang lagi Pisang dong. lagi, satu lagi, jadi kenyang. Aduh, ya bener bos ini. Kan kalah. Iya. Ya, dikerjainnya gua sama Bang Musa nih. Kita makan pisang malam-malam berapa biji? Iya. Satu lagi coba Bang, penasaran gua. Iya. Lah orang kata ngapa bisa jadi lebih kecil dari kembangnya ya? Iya. Biasanya emang seperti sama sama kembangnya. Iya, ayo. Iya. Yang mana terserah gua. Gua mau ikut aja, tebak-tebakan. Iya, ya, jadi. Nah, ini 7. Hmm? 7, ini 7. 7? Iya. Tumben sama. Iya. Gua sekarang kurang. Iya, ayo berapa ya? Bang Musa 7. Iya. Gua 6. Iya. Kali ini gua kagak mau ikutin kembangnya. Iya, ayo. Gua kembangnya 6. Iya, ayo. Padahal di 7, Bang Musa 7. Iya. Makan pisang lah. 6 nih Bang. Gua Iya, yakin. ayo. Iya, ayo. 6. Iya, iya. 6 isinya. Coba kita Iya. hitung. 3, 4, 5, 6, 7. Gua makan pisang lagi dong. Ah. Lagi dah. Nyang dah. Iya. Terus. Ya. Banyak makan vitamin ada. Iya.